ini bukti ya, pejabat itu asal ngomong gitu kan, menurut saya itu kan. Dia tidak memahami akar masalah. Ini kan kita fokusnya sebenarnya bicarakan masalah kemiskinan kan? Ya, betul. Jadi Gubernur Jawa Barat itu juga akar masalahnya ngomongkan masalah kemiskinan. Kunaon sebabna masalah kemiskinan? Karena cenah nu menta bansos teh anakna loba, akhirnya teu kaurus gitu kan, miskin tadi. Yang Menteri Pemberdayaan Perempuan juga ya, kalau ingin kaya bahasanya, ingin loba duit, anaknya harus sedikit. Padahal kalau kita lihat akar masalah kemiskinan teh lain di dinya, gitu kan. Penerimaan APBN Indonesia sumber utamana teh ti pajak. Tahun ayeuna teh kurang leuwih 85% tina pajak. 85%. Iya, sekitar 85% penerimaan tina pajak. Ari BUMN naon gawe teh. Nah, eta, ya kan? Ya kadang mah saya teh bingung teh rada kepikiran Indonesia teh masalahna loba. Hutangna loba. Korupsina edan-edanannya. Kemari dek sampai 1 kuadriliun, 1000 triliun. Cidaknya eta teh kerugian sama korupsi nu asup ka kantong sorangan teh geuning nya. Tapi mun dipikiran tapi teu bangkrut-bangkrut gitu tadi. Sengit angin priangan ngusapan embun-embunan, duh embun-embunan, hawar-hawar rendahan ngahariring, ayun ambing, ayun ambing. Sengit angin kahyangan sumerep nalelembutan, duh nalelembutan, hawar-hawar rendahan ngahariring, eling eling mangka eling, dengkleng deng dek, dengkleng deng dek sisi lamping, anu dewek nya anu kuring, tanah wasiat, tanah duriat, anu matak dibelat nararasaan, dengkleng deng dek, dengkleng deng dek sisi lamping, anu dewek nya anu kuring, tanah katresna jati sarakan, anu tetep marengan nalelembut.
hutan. Masya Allah. Lagu naon ayeuna Kang Diri? Itu lagu Angin Priangan. Angin Priangan. Ya, angin Raoseun Lain angin surga ya. Wah, saya Angin surga berikutnya. udah terlalu langsung itu mah grade-nya. Langsung Aduh, suka angin surga. Angin surga. Angin surga mah hayang urang Oh, nya iya. nyoba angin surga mah nya. Eta mah tujuan. Alhamdulillah wih deui di Song Podcast. Wis. Ieu teh rada spesial ya teh Kang Deri. Spesial. Pakai telur. Teu sih sebenarnya. Karetna 2 unggul. Ngawitan Song Podcast teh ngabahas pilkada. Tentang pilkada. Kaleresan sareng Ustad Ari. Nah, Ayo. ayeuna di seberapa bulan pas Song Podcast? Wah, 5 nya. 5 bulanan. 5 bulanan Song Podcast. Ayeuna pendak deui sareng Ustad Arim insyaallah. Damang Dad. Alhamdulillah, pangesto. Pangestu. Jawabanna naon? Nya eta pangestu. Pangestu. Di taros kumaha damang? Jawabanna Pangestu. pangestu. Oke. Ya. Di pertemuan pertama perdana Song Podcast kan urang teh bahas pilkada jeung pilkabe. Tah ayeuna aya hubunganna jeung pilkabe san. Aya hubunganna jeung PKB, bener. Aya. Kamari pilkada nama tos rengse. Tos bengse. Nya aya nu kapilih saur nama menang gitu nya. Aya nu Kakang Deri teh ya gedingnya ka RSJ da teu kapilih nu eleh. Jadi pasien di ditu. Di pasien Kang Deri anu eleh mah. Nu eleh. Eta mah lamun jadi sok poho kanya pilkada mah. Pilkada mah lamun geus jadi poho. Lamun pilkabe Lamun poho jadi. Lamun poho jadi. Beda nanti. Tah, tapi kaleresan Ustad aya memang beneran aya hubunganna ieu teh sareng pilkabe teh da. Pilkabe aya. Nuju rame Eta teh eta pamimpin anu terpilihnya ayeuna. Ngabahas pilkabe ya teh. pilkabe. Rame ya nuju. Jadi aya 2 anu ayeuna merenya da satu acan lagi aya wae sinya. Jadi aya 2 pejabat kahiji Wamen PPPA nya Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Veronica Tan. Eta teh ngungkapkeun gitu nya dulu teh pas di Cilacap kalau nggak salah saya baca beritanya. Jadi geus loba ting istilah namanya kasar nama cek Sunda geus loba ting budak. Lamun hayang beunghar mah, lamun hayang loba duit, geus loba budak. Tong loba budak tah kitu. Itu rada rancu. Emang mun boga budak moal beunghar, mun boga loba budak moal beunghar gitu nya. Maka rada pabeulit teh ieu jeung konsep rezeki teh ya geudinya tah. Saya teh kaleresan nya Ustad hoyong ngayekeun tah hiji deui. Kaleresan ieu teh senadanya sareng Veronica Tan teh di Mulyadi ye. Anu ngajantenkeun pilkabe teh jadi syarat terima bansos. KB. Jadi KB. Lamun hayang nerima bansos geus KB acan. Kudu di KB heula. Lalaki deui nu kudu di KB teh. KB na teh naon vasektomi. Nah, eta. Jadi eta teh vasektomi teh dimatikan non hormonna gitu nya. Permanen? Iya, permanen. Jadi moal tiasa boga budak deui amun di vasektomi mah. Tah KB kanggo pameget teh. Kanggo pamegetnya. Nya eta teh disyaratkeun diwajibkeun. Panginten urang mah moal teu seueur teuing ngabahas teuing tentang zat atanapi hukum di KB-na lah nya. Ieu mah bener-bener hoyong ke kela. Asa serba salah jadi rakyat teh gitu nya. Kadang ai disebutkan ini kedah diluruskan nanti panginten cenah banyak anak teh banyak rezeki. Tapi geuning cek ieu cek pejabat-pejabat teh isong loba ting budak mun hayang beunghar. Dihalang-halang. Kumaha eta teh? Nya. Kumaha teh? Jadi ieu pernyataan pejabat nu araraneh salaresna mah. Bener tadi. Araraneh pejabat anu teu ngarti kana masalah. Ya, akar masalah ya. Contoh tadi ya, Menteri Pemberdayaan Perempuan. Kalau ingin banyak uang, duit, jangan banyak anak.
ini aja dari sisi filosofi hirup ge salah gitu kan. Tuh. Di mana salah? Salah tadi. Salah. Da tujuan hirupna lain loba duit. Oh. Secara iya lain loba duit kan nu jadi tujuan hirup jalma mah. Rata-rata kan tujuan hidup jalma mah bahagia kan? Dan bahagia, seneng kan tidak identik jeung duit, ya kan? Ukuran sanajan ya. Sagalana butuh duit kan aya nama itu kan. Tapi duit wungkul kan teu bisa jadi ukuran kesenangan. Ieu kasalahan nu kahiji ya. Di pejabat menteri tadi seolah-olah ukuran kebahagiaan itu loba duit ya. Nu kadua kasalahan teh fakta bener teu jalma nu anakna saeutik teh duitna loba. Coba survei ka lembur-lembur ayeuna. Rata-rata anaknya itu loba kok. Nu miskin tuh paling 1-2 anaknya itu kan. Anggar miskinnya. Anggarnya miskin. Tapi sebaliknya loba teman-teman saya yang anaknya banyak tapi kaya. Duitnya loba itu kan. Artinya kan ini tidak faktual, tidak nyata itu kan. Yen lamun budak saeutik pasti loba duit. Apa banyak anak, banyak anak anak sangsara itu kan teu boga duit kan enggak teu asup logikana nya. Jadi pertama tujuan hirup teh lain loba duit. Nu kadua terjadi kenyataan yen lamun anak saeutik duit loba. Ya. Jeung oge teu kenyataan juga loba. Nu anakna loba duitna loba. Coba kita lihat para konglomerat anaknya banyak juga kelihatan. Gen halilintar teh geuningnya. Iya. Iya coba. Beunghar. Oh, kolot baheula mah anak teh nu sampai ka 12, 13. Anakna teh. Bisa nya. Bisa. Da baheula nyakolakeun, nguliahkeun. Ayeuna mah hiji 2 ge ribu. Ribu ayeuna mah hiji 2 ge cenah. Tah, berarti kan anu mata kriweuhna teh saleresna mah sanesku seueurna budaknya teh. Mohon. Kayaana teh kitu ayeuna teh. Kitunya. Jadi masalah nama sanes ti seueur sakedikna murang kali. Masalah nama sanes loba saeutikna putra gitu kan atau napi putri. Tapi salorosna masalahna kan aya di pengelolaan sumber daya alam urang, kekayaan. Kaitanna kumaha tadi maksudna teh ya? Kan nu jadi masalah teh kan sebenarnya duit. Nah, bicara duit kan sebenarnya maksudnya itu kan kekayaan kan, harta benda gitu kan. Jadi lamun loba anak seolah-olah malarat. Saeutik anak beunghar kan gitu kan. Jadi seolah-olah akar masalah kemiskinan itu adalah diukur dengan loba saeutikna budak gitu kan. Itu kan salah total. Jadi pejabat yang tidak memahami masalah menurut saya itu kan. Termasuk pernyataan Gubernur Jawa Barat. Ya kan? Syarat penerima bansos harus bansos jeung beasiswa. Beasiswa itu harus dipasuktomi. Seolah-olah penyebab kemiskinan itu adalah lagi-lagi banyak anak. Iya, gara-gara banyak anak. Aduh. Nah, ini bukti ya. Pejabat itu asal ngomong gitu kan menurut saya itu kan. Dia tidak memahami akar masalah. Ini kan kita fokusnya sebenarnya bicarakan masalah kemiskinan kan? Ya, betul. Jadi Gubernur Jawa Barat itu juga akar masalahnya ngomongkan masalah kemiskinan. Kunaon sababna masalah kemiskinan? Karena cenah nu menta bansos teh anakna loba akhirnya teu kaurus gitu kan miskin tadi. Yang Menteri Pemberdayaan Perempuan juga ya kalau ingin kaya bahasanya ingin loba duit anaknya harus sedikit. Padahal kalau kita lihat akar masalah kemiskinan teh lain di dinya gitu kan. Naon akar masalah teh cek bahasa Sundana
pokok permasalahannya. Pokok masalah ya. Pokok masalah. Itu Sarawai akar masalah. Jadi sebenarnya akar masalah ya, masalah kemiskinan itu bukan sedikit banyaknya anak. Bukan seueur saeutikna putra. Ya. Loba saeutikna budak gitu kan. Kalau kita perhatikan akar masalah kemiskinan ti urang teh nyaeta kesenjangan kepemilikan sumber daya alam yang sebenarnya Indonesia itu melimpah. Nya cenah mah gemah ripah loh jina. Nah itu kan kekayaannya seueur. Buktosna buktina ya. Yen akar masalah itu sebenarnya bukan loba saeutikna budak gitu kan nu nyebabkeun kemiskinan tuh. Tapi ketimpangan kepemilikan sumber daya alam. Data ti salah sahiji peneliti Selios di Yogyakarta itu nyebutkan 50 orang kekayaan orang terkaya di Indonesia, 50 orang ya. 50 orang. Itu kekayaannya sarua ejeng 50 juta rakyat Indonesia. Waduh. Bayangkan ya, 50 orang kekayaan 50 orang sarua jeung kekayaan 50 juta rakyat Indonesia. Ini kan ketimpangan yang luar biasa. Iya, benar. Berarti pertanyaannya coba teliti anu 50 orang teh anakna teh saeutik katan tapi loba. Nah ini perlu dibuktikan. Kan pasti anaknya leuwih ti hiji maksudnya. Leuwih teh aya nu 50 orang teh. Bahkan leuwih ti dua teh. Nah, 50 orang terkaya di Indonesia. Iya. Iya kan anaknya mereka banyak kok. Banyak. Dan mohon maaf etnis tertentu itu. Ini saya melihat ini kan kalau kita bicara terkait dengan pengurangan anak, bahasa anak dulu KB itu kan sebenarnya itu kan masalah politik juga. Jadi bagaimana mengerem itu kan laju pertumbuhan muslim dengan non muslim sebenarnya awalnya itu juga ada intrik-intrik politik juga itu kan. Agar prosentase mayoritas muslim itu kemudian terus berkurang. Itu contoh itu kan. Dibuatlah berbagai alasan menurut saya itu kan. Karena alasannya nggak nyambung. Karena tadi akar masalah kemiskinan itu bukan anak. Akar masalah kemiskinan itu adalah pengelolaan sumber daya alam, distribusi sumber daya alam yang tidak merata, gitu kan. Bayangkan tadi 50 orang sarua jeung 50 juta kekayaannya digabungkan. Ini kan ketimpangan yang luar biasa. Akhirnya yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Siga lagu. Itu Roma itu Roma gitu kan. Tapi memang kenyataan gitu. Kenyataan gitu. Ayeuna teh aduh. Jadi nanti kayak pernyataannya tuh naon sih geus miskin mah tong belagu bentar kela perasaan miskin teh kan gini, setiap orang ada nggak orang yang menginginkan miskin gitu? Mal aya. Asalna teh hampir nggak ada gitu ya orang yang kemudian menginginkan miskin kan. Pasti dia tuh secara naluriah pengen punya uang, pengen punya kesejahteraan. Permasalahannya tuh kan rek gawe kapan tok umur tadinya geus gawe oge di PHK. Anjing tanggal 1 Mei nya hari buruh itu teh kan anjing. PHK teh besar-besaran gitunya ayeuna teh. Jadi maksudnya teh kok bisa akar permasalahan kemiskinan ekonomi tiba-tiba dikaitkan ke permasalahan budak padahal mah nu salah mah kan nu ngatur ekonomi nah urusan tadinya gitu ya. Bener. Gitu. Cau ya mah. Tapi orang teh tetep kudu butuh karena duit mah. Sebab duitnya diwongku ku 4 huruf. D U I T. D na doa. Butuh na usaha. Woi. I iman. Weh. Tena takwa. Nang mikiran iraes. Jadi butuh ku duit teh urang teh sebenarnya. Bener. Salah butuh pisan berarti. Butuh. Pami artina eta. Nah, pami artina eta. Tapi kan nu pasien Kang Dery. Seueur teh nu gadua artos seueur pisan. Aya. Bala leunghar kan. Aya. Nu beunghar tapi tedamang. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh tingali warahmatullahi wabarakatuh. Katuangan ya.
Aya di gimmick, aya di gimmick dahareun. Waduh. Mantap. Sakoteng sambil teh. Masya Allah. Atur nuhun, Kang Opik, mantap. Mau dadah heula ka kamera. Lumayan asup YouTube Som Podcast 3.000 subscriber sekarang mah tuh. Aduh, lumayannya. Pas Ustadz Arim ngawitan teh 0 subscriber san. Ayeuna atos 3.000 subscriber, alhamdulillah. Langkung seueur anu naon sih? Standby teh naon bahasa Sunda teh? Nongkrong nonton. Ya. Naon? Konsisten nonton Saung Podcast. Saung Podcast, alhamdulillah. Berarti Saung Podcast teh seueur manfaatna lah, alhamdulillahnya urang mah. Nah, ayeuna urang ngabedah ya tentang tadi. Ternyata pernyataan pemerintah teh seakan-akan nutupi sesuatu gitu tadinya. Tah orang boleh kerkeun ya tadi dipedah makana Ustad ya. Akar masalah kemiskinan itu lain masalah loba budak atau napi saeutikna budak. Ya. Kalau kita bicara secara ekonomi kan kemiskinan itu dibagi dua. Ya. Ada kemiskinan yang struktural, ada kemiskinan kultural. Oke. Ini bahasa ekonomi ya. Siapa? Ada kemiskinan struktural, ada kemiskinan kultural. Kemiskinan struktural itu kemiskinan yang disebabkan oleh sistem. Ya. Jadi ada kemiskinan struktural, sistemik, gitu kan. Gitu kan. Jadi contohnya ya tadi, ya dampak dari pengelolaan sumber daya alam, ya, yang itu tidak sesuai dengan prinsip-prinsip keadilan. Kalau kita lihat tentu prinsip Islam itu kan, itu yang menyebabkan terjadinya kemiskinan struktural, ya, kemiskinan yang sifatnya sistemik, gitu kan. Jadi kemiskinan yang disebabkan oleh penerapan sistem ekonomi kapitalis lah bahasana. Ayo nanti kan kita hidup ya di Indonesia teh, ya, kan diatur ku ekonomi kapitalis. Nah, hasil teh ekonomi kapitalis itu tadi kesenjangan yang luar biasa. Ya. Naon inti ekonomi kapitalis ya tadi kebebasan kepemilikan. Naon wae boleh atau bisa dimiliki oleh individu. Nah, akibat apapun boleh dimiliki oleh individu itu kan. Dan kita tahu struktur istilahnya itu struktur masyarakat kita itu kan lama kemudian terjajah ya. Dan yang menguasai sumber daya alam itu adalah dulunya penjajah, dan setelah Indonesia kemudian merdeka ternyata penjajahan ekonomi terus berlangsung, hanya berubah aja dari penjajahan fisik ke penjajahan ekonomi. Nah, yang penjajahan ekonomi yaitu tadi digunakannya sistem ekonomi kapitalis yang menyebabkan kesenjangan yang luar biasa tadi, di mana sumber daya alam yang harusnya ya, contoh yang paling nyata itu adalah yang dalam Islam itu masuk dalam kategori milik umum, sekarang kan dimonopoli oleh para oligarki. Akhirnya rakyat itu tidak bisa mendapatkan, mengakses itu kan. Kalaupun mereka mengakses, mereka harus membayar dengan harga yang mahal, ya kan? Nah, ini yang terbesar ya, kemiskinan yang disebut dengan sistemik tadi, ya. Kemiskinan yang disebut dengan kalau tadi PHK itu struktural tadi. Itu struktural maksudnya. Ya sistemik gitu kan. Ya. Akibat sistem yang diterapkannya sistem tadi itu kan. Kapitalis. Kan ada outsourcing gitu kan. Belum lagi yang pengen usaha kena pajak. Encan profit ya, tapi ke pajak kudu geus dibayar. Can kudu nyieun izin usaha nah non siup seueur lah nya, tahapana seueur lah gitu. Itu masuknya kemiskinan strukturalnya tadi. Struktural. Termasuk juga kemiskinan yang disebabkan oleh kebijakan pemerintah yang pro kapitalis.
misalnya Contohna nu kamari heboh KIP 2 Nah, di Tangerang di Tangerang. gitu kan. PIK kan. Oh, PIK lain KIP. Oh, konsen kene saya. Dibaliknya. Konsen IP kene. mah kartu. Indonesia Pintar. Saya itu kan. Nah, PIK 2 kan. PIK 2. PIK 2 itu kan laut ya kan. Laut. Laut, Nu di kemudian pagar ya. juga di pagar itu kan. Kemudian ternyata bukan hanya laut itu kan, tapi juga di pinggirnya kan ada tambak-tambak Ya. milik masyarakat itu kan. Nah, mereka yang tadinya punya pekerjaan itu kan terusir kan. Terusir akhirnya menjadi orang miskin baru. Ya. Dulu kasus Rempang di Pulau Batam, di Batam itu juga sama itu kan, mereka terusir. Ini kan kemiskinan struktural yang disebabkan oleh kebijakan pemerintah yang tidak pro rakyat. Itu. Makanya akhirnya tadi ya kan, akhirnya kekayaannya numpuk. Hanya tadi 50 orang kekayaannya sama dengan 50 juta. Nah, ini kemiskinan yang pertama itu kan. Nah, yang kedua ini sedikit kemiskinan yang sifatnya kultural. Budaya lah, misalnya karena malas, karena cacat. Ini kan ya malas juga. Kalau bicara malas, saya kira etos kerja orang Indonesia itu kok tinggi-tinggi saya melihatnya. Orang Sunda, orang coba kalau kita lihat dulu ya. Saya dulu waktu mahasiswa itu, mungkin juga masih sekarang, itu kan ada pasar induk Ciroyom itu kan. Coba itu kan mereka keluar itu kan malam-malam untuk jualan gitu kan. Iya, benar. Ya. Bahkan kerja mereka mungkin lebih dari PNS, ASN itu kan. Ya. Jadi kalau kita bicara etos kerja, masyarakat kita itu insya Allah tinggi gitu kan. Justru tadi saya lihat bahwa akar kemiskinan itu akibat kemiskinan yang sifatnya struktural, dimiskinkan ku sistem ekonomi yang diterapkan lah, istilah bahasa kasarnya, yaitu sistem ekonomi kapitalis. Nah, ini yang saya kira tadi yang seolah-olah ditutupi para pejabat tadi, itu kan. Menteri Pemberdayaan Perempuan seolah-olah penyebab kemiskinan itu banyak anak gitu kan. Kemudian juga Gubernur Jawa Barat seolah-olah sama ya kan, yang mewajibkan KB dan pasoktomi untuk laki-laki itu juga seolah-olah anak itu melahirkan itu yang menyebabkan kemiskinan. Itu kan jadi orang yang pemimpin-pemimpin yang tidak tahu masalah mau saya sebenarnya itu kan, menutupi itu, atau bisa jadi bukan tidak tahu ya tadi ya. Kayak bukan tidak tahu. Bukan tidak tahu loh mereka. Iya bisa, gitu ya, nggak tahu ya tadi. Bisa jadi pejabat itu kan di belakangnya oligarki kebanyakan. Kalau kita lihat didukung oligarki lah itu kan. Iya. Ya. Itu tah. Ya, kita juga tidak memungkiri kalau kemiskinan kultural itu ada. Bahkan di semua negara juga bakal ada gitu ya. Ya males teh naon deui tadi teh karena kekurangan fisik dan sebagainya, itu karena memang susah untuk bergerak dan sebagainya. Tapi justru yang paling besar dan paling terasa di masyarakat itu kemiskinan struktural. Tak kapanggih ya istilahna teh nya. Kemiskinan karena struktural. Karena sistem yang diterapkan pemerintah. Karena sistem yang diterapkan oleh Indonesia. Ya benar-benar sistem kapitalis ya. Indonesia tuh lebih condong ke kapitalisnya tadi. Ya kapitalis memang dari dulu. Dari dulu. Jadi kalau kita lihat kan kita bicara sistem ekonomi ya. Jadi sejak merdeka memang coraknya sedikit sosialis. Ya, kan zaman Soekarno saat merdeka ya, itu awalnya sosialis. Tapi sejak Soekarno lengser itu kapitalis sampai sekarang. Bahkan sekarang bahasa sekarang itu lebih kapitalis dibandingkan negara kapitalis itu sendiri. Gitu kan. Itulah Indonesia gitu. Coba kan sampai tanah bisa disewa sampai 100 tahun gitu kan. Diperpanjang. Iya benar, tadi 190 tahun tadi. Coba bayangkan. Sekarang Freeport itu kan sedang meminta perpanjangan kontrak lagi. 30 tahun gitu. Iya, minta tahun. Coba bayangkan dengan luar biasa. Jadi karena tadi ya, karena sistem kapitalis nu diterapkan ya kan. Jadi sumber daya alam yang harusnya itu menjadi
pendapatan negara itu kan dikuasai oleh swasta. Oh iya benar. Nah ini proses pemiskinan ya kan, dikuasai oleh swasta ya. Sementara negara keur ngebiayaan rakyat, termasuk tadi kan carita mah gagah we gitu kan, seolah-olah bantuan sosial itu dari pemerintah. Padahal dari rakyat juga. Lewat apa? Lewat pajak. Ya katanya. Mayar Duit orang kene. Duit rakyat ya kan. Terus erek dibikin kayak heula. Geus vasektomi aja. Lucu itu. Bodor kan? Iya, Bodor. Rakyat. Padahal itu hak rakyat ya tadi ya. Hak rakyat, uang rakyat. Maka kalau kita lihat bicara, karena kan bicaranya itu tadi ya, bicara bansos, bicara dana kesehatan tadi, beasiswa, itu kan bicara dana negara itu kan, Ya. uang rakyat ya kan. Nah kalau kita bicara uang rakyat kan berarti bicara terkait dengan kebijakan APBN. Kalau kita perhatikan tadi turunan dari sistem ekonomi kapitalis ya, itu kan APBN kapitalis. Kenapa saya ingin menyinggung APBN karena tadi kan pemicu diskusi orang teh tadi kan loba budak miskin, Kemiskinan teh ya. kemiskinan ya kan, atau kebijakan Gubernur Jawa Barat syarat bansos teh jeung vasektomi. beasiswa vasektomi ya kan. Nah seolah-olah kan bahasana kasana kieu orang miskin teh meakeun anggaran negara gitu kan gitu kan. Bener tadi asal beban negara mana teh beban gitu. negara orang miskin itu kan. Padahal kalau kita lihat APBN Indonesia itu kan, APBN Indonesia karena kapitalis tadi saya katakan penerimaan utama itu kan ti pajak. Ya. Penerimaan APBN Indonesia Sumber ya, sumber utamana teh ti pajak. Tahun ayeuna teh kurang leuwih 85% tina pajak. 85%. Iya, sekitar 85% penerimaan tina pajak. Hari BUMN naon gawe tadi. Nah, eta, ya kan? BUMN dijual. BUMN-nya kan diswastakeun, diswatanisasikan Swastanya. Oh, iya benar. Nah, harusna ya, APBN itu kan sebagian besar dina ngelola negara teh ngelola sumber daya alam tadi. Nikel, batu bara, emas, perak gitu kan. Saya pernah buat simulasi. Lamun APBN Indonesia pakai syariat Islam ya, dina satu sumber wungkul ya, nyaeta sumber daya alam. Contohna naon tadi? Sumber daya alam. Sumber daya alam tadi tambang, emas, batu bara, minyak bumi, nikel, hasil laut, hasil hutan. Dari genep poin iya kurang lebih setahun itu bisa 4.000 triliun. Profit natad. Pendapatannya semua, pendapatan yang masuk ke APBN ke negara. Kalau dikelola oleh negara ya tadi ya. Nah, APBN Indonesia ayeuna sabaraha? 3.600 triliun. Geus surplus atuh meureun. Surplus kuna teu bingung deui kuna mah kalau APBN teh dikelola ku syariat Islam, ekonomina ekonomi Islam. Tapi tadi orang mah ekonomi kapitalis. Nah iya kan masalah nate ti ekonomi kapitalis. Kemiskinan teh tadi kan rakyat dipajak tadi kan 85% pemasukan kita itu dari pajak. Kadua tina hutang, katilu karek tina sumber daya alam tadi. Nu saeutik tadi nu kabagian saeutik. Contoh teh minyak goreng wae ya. Minyak goreng kan hasil tina sawit. Sawit itu dikuasai oleh swastanya itu hampir 80% leuwih. Orang mau kabagian BUMN negaranya, negara ngan boga kurang leuwih lahan sawit nate kurang ti 10%. 52% kurang leuwih dikuasai oleh swasta oligarki. Kurang leuwih leuwih ti 10 perusahaan, 20 perusahaan, 25 perusahaan lah. Oligarki. Sesana nu disebut dengan perkebunan inti rakyat. Memang kurang lebih 40%-an ya kan. Tapi 40% itu kan ribuan rakyat. Tapi nu 52% leuwih tadi
cuman 10. Cuma 25 orang. 25 orang. Mereka yang mengendalikan. Contoh itu kan. Kalau ini dikelola oleh negara, itu kan berapa penghasilan dari sini juga itu kan. Ini kan dijual ke luar negeri, ekspor. Nah, eta nu kahiji ya, kezoliman, kesalahan APBN kapitalis yang menyebabkan kemiskinan rakyat. Itu kenapa? Karena rakyat terus dipajaki. Ya kan tadi kan. Terus tadi saya contohkan tadi kan VIK, PIK 2 atau juga kasus Rempang. Banyak kasus-kasus lain kan, penyerobotan tanah rakyat, tanah pertanian maupun tambak rakyat, akhirnya mereka menjadi miskin gitu kan. Itu apa? Kebijakan-kebijakan kapitalis. Nah, nuka 2 dari unsur pengaluaranana APBN kan anggaran, pendapatan jeung belanja negara. Gubernur Jawa kan gaya kan seolah-olah orang miskin, cenah saya baca tadi tanah itu kan, orang miskin teh membebani anggaran negara itu kan. Berapa sih yang diberikan kepada orang miskin? Subsidi ya di pusat itu tidak berapa tidak persen seberapa dari APBN kira-kira? Tidak nyampe dari 10% tuh. Jadi subsidi itu sangat-sangat kecil kan. Coba sementara ya mayar bunga. Nah, lain bunga ini kan orang di Cideung. Lain bunga eta lain. Oh sanesnya bunga hutang luar negeri ya. Tahun ayeuna wae itu keur bungana unggul 552 triliun. Bungana hungkul. Bungana unggul eta teh. Encan pokona 800 triliun. Jadi APBN itu hampir 30% keur mayar hutang. Wah, buset. Bungana wae tadi 552 triliun. Kalau ini dikembalikan ke rakyat, kesehatan gratis, pendidikan itu bisa gratis dari hasil bunga aja kalau nggak bayar bunga gitu kan. Jadi nu diberekeun ka dina bansos beasiswa teh samenel sabenerna mah. Seolah-olah jadi aduh itu kan pemerintah teh berjasa gitu. Berjasa itu kan. Padahal kalau kita lihat tadi itu kan ya, anggaran untuk rakyat itu bansos itu hanya kecil ya kan, dibandingkan dengan anggaran untuk mayar hutang jeung mayar riba renten. Ya. Oi Bang Emok kok dikejar-kejar gitu kan. Dilarang masuk Bang Emok Bank gitu Dunia, kan. Bank Dunia sangeunahna kan. Rentenir dunia sampai bunga nawai 552 triliun. Ieu nu nyebabkeun kemiskinan di Indonesia. Ieu salah satunya nu nyebabkeun tadi kesenjangan ekonomi tadi 50 orang kekayaannya sarua jeung 50 juta. Jadi lain loba anak nu menyebabkan miskin itu. Tapi sumber daya alam dikelola ala kapitalis. Eta masalah nama itu kan. Jadi negara teh eueuh pemasukan, ada hutang na gede. Kebutuhan loba nginjem ke Bank Dunia tadinya saja. Aduh. Eta teh mayaran hutang teh unggal tahun. Eta unggal tahun teh mayar bungana unggul tawa jeung pokona. Jeung pokona buat tadi jeung pokona kan. tapi terus tapi nginjem deui hutang. Nah, hutang nu dicokot teh lebih saeutik dibandingkeun jeung kudu dibayar. Bahasana kan kata Bung Roma. Nah, laguna naon laguna? Gali lobang. Gali lobang tutup lobang. Ayeuna mah lain gali lobang tutup lobang. Nama gali kan. Beki loba hutang loba itu kan. Kenapa? Karena yang dibayarkannya itu lebih sedikit daripada dipinjamkan lagi ya. Saldonya itu ya saldo utang itu yang dibayar bukan yang dibayarkan itu lebih besar dibandingkan dengan yang diinjem. Nginjemnya 100 mayarna nginjemna ayeuna sabaraha kurang lebih 300 lah. Tapi mayarna itu mungkin nginjemna gede deui gitu. Nambahan deui terus menerus itu. Jadi pokoknya teh teu lunas-lunas. Jadi mau lunas-lunas bener gitu. Nu nginjem nu ngahutang mah sok dedeyeun teh gini Kang Dery. Gitu nyata. Nah, berarti kan Indonesia itu sebetulnya punya potensi untuk jadi kaya dengan tadi ya
sumber daya alamnya melimpah gitu, laut, bibir pantainya juga sangat luas gitu dan sebagainya, yang harusnya kalau benar-benar dikelola, harusnya pemasukan negara tuh gak usah bergantung lagi ke utang. Perasaan Sri Mulyani setiap ngejabat teh, Indonesia tahun 2025 akan narik utang lagi, Iya. 2026 akan utang we ayo terus we. gitu Ayo we ya. nginjem. Ayo we nginjem gitu, dibayarna saeutik-saeutik Dibayar gitu. Atau Lunas. lunas. Terus saya nambahan, padahal sumber daya alam teh loba. Tak kadang mah masyarakatnya kan teu apal tadi. Oh, udah memang urang mah teu bisa ngelola. Nyambereunku itu weh keun da Dibikeun teu ka apal swasta. soalna itu sumber daya alam teh sebenarnya kudu dikelola negara atau keun ku asing atau kumaha tadi sebenarnya mah tak tentang kepemilikan merenya. Nya eta tadi ku sabab urang teh geus lila dijajah ku sistem ekonomi kapitalis. Jadi sistem ekonomi Islam teh teu apal. Masyarakat teh teu sadar kana hak sareng kewajibanna. Padahal dina aturan Islam kuduna ya kan sumber daya alam anu loba teh nu melimpah teh eta teh wajib dikelola ku negara, dikembalikan ke rakyat. Wajib dikelola ku negara. Lain negara teh lain nyokotan pajak ti rakyat lain. Tapi ngelola sumber daya alam karena milik rakyat dikelola negara, dikembalikan lagi kepada rakyat. Hasilna ka rakyatkeun. Hasilna ka rakyatkeun. Iya Cek hiji pajabat nih, pernah hiji pajabat ya, anu ayeuna geus teu kapake itu kan biasa mun teu kapake kan kritis deui gitu kan. Namun geus dijero ngajodog deui gitu kan, gitu kan. Menikmati gitu kan. Bagian kue lah ya namanya. Menikmati. Dia pernah ngomong kieu samemeh jadi pajabat ya kan, atau mungkin ada strategi-strategi ingin dikenal atau dikatakan pro rakyat. Lamun hasil tambang lagi hasil tambang. Hasil tambang tadi dikelola oleh negara, dibagikan ke rakyat. Tiap rakyat cek manehna, cek pejabat nu viral ya, yang menyenyeng sang, nah itulah menyenyeng carakan rakyat itu kan. Nah, itu dia ngomong lamun tambang, dia juga nyatut di ahli nu sajena itu kan di KPK menurut salah itu kan. Dia katakan hasil riset itu rakyat bakal menang 20 juta per orang per bulan. Se-Indonesia 280 iya, juta. dari 280 juta penduduk Indonesia. Kalau tambang itu dikelola dengan benar ya, terus dikembalikan ke rakyat, kata dia itu 20 juta per bulan per orang. Per bulan per orang. Itu kudu gawe orang teh. Makmur itu sebenarnya malah. Jadi lain masalah anak loba jeung saeutikna menjadi penyebab kemiskinan teh. Tapi pengelolaan sumber daya alam ku kapitalis swasta baik lokal maupun asing. Rakyat kabagian limbahna wungkul. Kabagian sesana. Aduh, bagian kokotorna, bagian banjirna, kan? Bagian dedekna. Terus bagian banjirnya nya nanam sawit, deforestasi teh nya, giliran banjir longsor ke masyarakat gitu. Untung mah oligarki teh ya nya. Bener. Coba proyek-proyek pemerintah kan hampir teu jalan yang sarakeun rakyat. Kayak proyek 1 juta hektar untuk tanam padi kan? Gagal. Tapi hutanna tadi kalahkan dijadikeun di gundulan kan ke ngabuka lahan sawah 1 juta hektar teh kan ngagundulan hutan geus digundulan nanam padina teu jadi tidak berhasil, gagal. Mangkrak. Ayeuna ngalanjutkeun deui proyek ganti lain pare mah 1 juta hektar lahan jagung. Hutan deui nu rek digunduli. Eta para kapitalis oligarki enggak
masih hutan sejen, masih aya beda keneh. deui. Beda deui tapi masih di provinsi eta kan. Jadi coba nu menang proyek ngagundulan hutan berapa ratus triliun tah. Ngagundulan unggul. Kayuna menang kayuna wungkul itu Ya kan. bener. Eta sabenernya ngajarah hutan. Sakalian lagi nyata meureun nyari potensi-potensi tambang lainna gitu kan. Akhirnya rakyat kebanjiran. Nah itu banjir. Eta. Oh nyat kamari saya meninggal berita Kalimantan itu ranking pertama deforestasi hutan tadi. Sadunia tadi. Ngeri cek saya teh. Memang mengerikan. Saya pernah ke Kalimantan kali Kalimantan sekarang jadi IKN, Kalimantan, Banjarmasin. Saya pernah. Ini mungkin kurang lebih 10 tahun yang lalu. Pertama saya kali ke Banjarmasin. Itu bareng ejeng si kapitalis Josoros. Cuman tidak diliput oleh media. Cuman saya dapat berita itu kan. Si Josoros itu datang ke Banjarmasin. Nah ternyata kekayaan alam di Kalimantan itu bukan hanya hutan. Tadi ya kayu. Setelah kayunya ditebang habis itu kan triliunan tuh mereka dapat untung. Belum kayunya masih ada, mereka sudah menemukan tadi batu bara. Oh iya, Batu bara di Kalimantan luar biasa. Tambah emas juga ada. Batu bara can ceep, emas. Emas can ceep. Nah, ini yang lebih yang lebih ternyata nilainya tinggi itu juga ditemukan uranium. Coba di tanah Kalimantan teh. Kalimantan teh belum di Papua ya kan? Iya benar. Kenapa di Papua sekarang mereka ingin memperpanjang? Karena tadi di Papua itu contoh lain nih kan, di Papua itu kenapa sampai sekarang mereka itu tidak mau ya bahan baku ini tadi apa istilahnya teh batuan-batuannya yang dikeruk itu ya yang dikeruk itu sampai hari ini belum diolah di Indonesia, diangkut belegedekan itu. Karena ternyata yang mereka dapatkan itu bukan hanya tembaga emas dan peraknya, justru yang lebih mahal itu tadi uraniumnya. Makanya sebenarnya pemerintah sudah tahu itu kan. Sudah tahu, makanya kan ngawajibkan smelter teh supaya diolah di Indonesia dan hilirisasi kan. Tapi karena kong kali kong teh itu kan. Aya we diperpanjang, menang diperpanjang asal diolah di Indonesia. Itu diserahkan ke Indonesia, diolah di Indonesia. Ya. Maka diolah di Indonesia, tapi masih baru proses. Yang penting ngajurug heula smelterna. Tapi tetap aja dikeruk di keluar. Bukan diolah di Indonesia. Tetap aja bahasana naonnya bongkahan tetap tidak belum diolah di sini. Diizinkan karena sudah ada iktikad baik. Nah, ada niat baik karena ngabangun smelter. Padahal encan jelas diolah nate di Indonesia. Prasyarat we wungkul merenya eta mah. Itu yang bongkahanna diangkut semua itu kan. Jadi hasil kerukannya itu nggak diolah di Indonesia. Kan tadi kan mineral itu kan yang keruk itu nanti dipisahkan kan. Ada tembaga, ada emas, ada perak, dan ternyata katanya yang cukup besar itu juga uranium itu. Yang ini tidak dilaporkan. Ya Allah. Beunghar ternyata Indonesia teh Kang Dery sabener namanya. Lamun dikelola dengan benar mah komoku ekonomi Islam mah luar biasa. Kudu nama kitu nyatanya. Iya, Beunghar Indonesia teh tadi hitungan tinu satu tambang wae meureun bisa 20 juta per orang per bulan. Itu kudu gawe kuliah ti SD mungkin ke kuliah gratis itu mungkin kesehatan pendidikan itu gratis kalau tambang dikelola oleh negara. Jadi kalau Gubernur Jawa Barat mengatakan tadi bansos beasiswa yang diberikan ke rakyat masa menel ya.
tapi yang dikuasai dan dinikmati para kapitalis tadi. Ya, Oligarki. belum tadi ya saya katakan, selain sumber daya alam tadi kan bunganya aja dari APBN yang ini meleg-meleg bahasa Sundana kan. Meleg-meleg di APBN tiap tahun ayeuna 552 triliun keur mayar bungana wungkul. Mayar bungana hungkul. Were. Iya. Bener Eta teh riba teh. Nyonya aduh. Iya. Negara Aduh. kumaha tuh. Gitunya Mau tadi. lunas-lunas sih mau utangnya gitu. Lunas. Teuing kumaha. Dan memang moal niatnya lunasan. Nah, Malah nginjem we terus. Karena hutang teh merupakan sarana korupsi. Nah, Jeung sarana penjajahan. Jadi keuntungannya itu kedua belah pihak. Tinu mereng ngutangna tadi ke sarana ngejajah dengan ngutangkeun selain menang bungana. Sebenarnya bukan hanya bunga ya. Bunganya mungkin tadi 552 triliun sebenarnya gede oge gitu kan. Tapi itu kan ada utang luar negeri, utang dalam negeri ya. Tapi yang lebih besar itu adalah ketika dia ngasih utang teh syaratna menang Kudu ieu, anu, kudu menang anu. itu. nya. Eta nu ngutangkeun ya. Keuntunganana selain mereka menang bunga, juga dia bisa menjarah tadi, ngajarah sumber daya alam orang, gitu kan, Hutan. dikuasai kumaha hutan, kemudian tambang. Itu keur nungutangkeun. Nya. Sekarang nungutangna para pejabat. Kenapa mereka doyan ngutang? Ya, APBN tina hasil ngutang bocorna teh cenah itu minimal 30%. Bocor teh ka saku Nah, pribadi. bocor teh ngocor karena saku. iya jangka imah Jangka para imah. pejabat itu jangka pendek, jangka panjang, jangka imah. Tah. Jangka imah. Gitu kan. Jangka pendek Rule jangka of panjang. three Jangka dari imah, stand up jangka comedy imah. mah eta teh. Nah, karena itu ya, mual salila sumber daya alam Indonesia masih Dikelola. bisa dikeruk, dieksploitasi, dijarah, maka para kapitalis ya, pasti terus mere hutang terus tuh kan. Da najan teu balik oge hutang ya. Faktana kan tadi Iya. pejabat Indonesia kan rajin-rajin mayar hutang mah. Nah, Jadi keur mayar hutang tadi kan BBM dinaikkan, keur mayar hutang Pajak pajak dinaikkan, ya kan. Jadi utang tetap dibayar, ya kan. Sumber daya alam dijarah oleh mereka, itu kan. utangnya gedean. Utangnya gedean itu kan. Ya, Memang- nikmat ke para kapitalis kan, yang para koruptor nu jadi nu ngambil kebijakan anak juga tadi jangka imahna loba. Jangka imah eta. Kan dia korupsi gitu kan. Asup kana kantong sorangan. Nah, ini yang saya lihat. Nah, kapan mereka akan berhenti memberi utang jika lamun geus koredas ya. Seperti Argentina itu kan geus koredas kan beberapa. Sudah tidak ada lagi Ya, yang mau bisa itu dijarah baru tuh. mereka ya akhirnya menghentikan memberikan pinjaman. Salila masih aya sumber daya alam nu bisa Keruk. keruk atau kebijakan politik, karena Indonesia itu kan bukan hanya tadi ya, bukan hanya sumber daya alamna, urang ge dipaksakan jadi konsumen produk-produk mereka anu mararahal oke. Ya. Teknologi itu kan seolah-olah itu kan beli ke Padahal bahan mereka. bakuna ti urang. Bahan bakunya diurang tadi nikel itu kan, Iya. nikel Cina kan, Iya. yang menguasai nikel itu 90% Cina nu terbaru. Jang bahan Di- mobil listrik, sepeda Diambil listrik. kumanehna kan, balik ke Indonesia diolah jadi nu kieu itu kan geus bener. ribuan kali lipat kan, Dibeli mahal ku urang. dibeli nya. mahal ku urang gitu kan. Coba Padahal bahan hati orang. bahan ti urang. Ya kadang mah saya teh bingung teh rada kepikiran Indonesia teh masalahna loba. Hutangna loba. Korupsina edan-edanannya. Kemari dek sampai 1 kuadrilium, 1000 triliun. Cidaknya eta teh kerugian sama korupsi nu asup ka kantong sorangan teh ya geuning nya. Tapi mun dipikiran tapi teu bangkrut-bangkrut gitu tadi. Ternyata nu tadi teh ya kusabab
loba loba keneh sumber daya alamna anu bisa dijarah hanya dijarah. anu bisa dikeruk ternyata eta gitu anu Can sabenerna mah kuduna teh eta teh dikelola ku negara teh nya teh. Benar. Aduh kacau iya mah ya. Kalau alamun kondisinya geus kieu ya tadi maksudna teh kalau hitungan Indonesia pengen ideal tuh harusnya kayak gimana gitu. Karena seakan-akan warga Indonesia teh rakyat rakyat teh geus aku mah maneh lah gitu nu penting mah saya bisa hirup Nah, bisa dahar bisa isukan dahar. alhamdulillah akhirnya teh kan pasrah tan teu bisa kukumaha gitu. Nah hadena urang teh kudu kumaha ya ke Indonesia kudu kumaha rakyat kudu kumaha tan. Ya. Jadi kembali ya ke masalah awal. Ya. Ya. Masalah awal seperti yang saya katakan tadi di awal, akar masalah, pokokna masalah kemiskinan ya. Itu lain ti masalah loba jeung saeutikna anak. Ya. Jadi akar masalah kemiskinan ya itu adalah karena diterapkeunana sistem ekonomi kapitalis. Di negara iya. Kalau sudah ketemu ini kan, ketemu akar masalah teh sistem ekonomi kapitalis, di mana sistem ekonomi kapitalis teh nyerahkeun ngelola sumber daya alam tadi, sumber daya ekonomi, tambang jeung rea-rea deui nya. Laut, hutan oge diserahkeun ka swasta. Akhirna rakyat ya diperes ku pajak. Jeung termasuk ieu oge cai ge kudu meuli mahal. Heeh benernya. Dikuasai oleh swasta itu kan kudu meuli mahal. Nah, akibat naon? Akibat diterapkeunna sistem kapitalis. Nah, berarti solusina lain ngurangan budak. Nah, jadi solusinya adalah supaya hayang beunghar, supaya sejahtera, supaya hayang barokah. Sebenarnya dina Islam barokah lain dengan ukur beunghar itu kan, lain dengan ukur loba duit ya kan. Dina Islam mah barokah, pasti dina barokah aya kesejahteraan, terpenuhi kebutuhan pokok gitu. Iya, betul. Nah, carana kumaha? Nyaeta lepaskeun sistem ekonomi kapitalis teh. Da eta sumber masalahna teh. Karena eta sumber masalah nama kudu nama itu kan ya nu dieureunkeun teh sistem kapitalis. Nah, ganti ku naon? Ya ganti ku sistem ekonomi Islam. Dina sistem ekonomi Islam ya tadi sumber daya alam ya, sumber daya ekonomi yang masuk dalam kategori milik umum wajib dikelola ku negara. Wajib Kamaslahatan umat, kamaslahatan rakyat. Hasilnya dikembalikan ke rakyat. Tadi cek saya gitu kan. Lamun sumber daya alam dikelola ku negara ya. Tadinya tina minyak, tina hutan, tina tambang emas, perak, kemudian nikel, batu bara. Kesehatan gratis, bisa gratis. Pendidikan bisa gratis. Kenapa? Karena sangat besar tadi. Jadi orang-orang miskin tadi biaya kesehatan teh mau jadi beban. Itu kan seolah-olah itu kan beban orang miskin, enggak. Iya. Ini itu kan. Jadi kalau ingin rakyat makmur, rakyat sejahtera ya, lubak libuk harta bro diburu, bro dijuru, bro dipantau ngalayah di tengah imah. Eta. Tapi laingan ukur eta barokahna eta nu penting nama. Eta urang kudu nerapkeun sistem ekonomi Islam. Eta akar masalah jeung solusina. Nah, ayeuna rakyat kumaha? Sikap rakyat kan? Mohon. Teu meunang sikap apatis jiga kitu teh tadi, cek Kang Subhan. Pasrah gitu, pasrah gitu kan. Nah, itu mah fatalis. Teu meunang. Justru rakyat kudu ngarti, kudu sadar. Yen ayeuna teh urang teh dizolimi ya. Akibat diterapkan sistem ekonomi kapitalis.
Cuman kan sistem ekonomi kapitalis kan sapaket dengan sistem politik demokrasi. Nah, rakyat akhirnya kudu mikir gitu. Orang kudu mikir bahwa hak-hak kita itu sudah didolimi. Jadi ketika dibere bansos teh sebenarnya mah saeutik kudu nama aduh. Tai kukuna Tai kukuna hungkul. hungkul. Da kewajiban pamarentah teh ngurus rakyat. Ngurus rakyat, lain majag rakyat. Lain majeg rakyat gitu kan. Kudu namana. Nah, filosofi ieu nu harus kudu dirobah di masyarakat. Jadi dia sadar hak dan kewajiban. Selama ini kita dizolimi dengan apa? Dengan pajak, dizolimi dengan sistem ekonomi kapitalis, maka berarti kita menuntut ya untuk ya diterapkan sistem ekonomi Islam, nuntut ka pamarentahnya tadi keur mayar bunga pamarentah bisa tiap tahun tahun ayeuna 552 triliun nya subsidi terus dikurangi ya. Pajak terus ditaik. Pajak terus ditaikun. ditambah. Ini kan semakin zalim kalau kita kemudian diam, rakyat menerima dengan kondisi ayeuna Pasrah wae gitu. pasrah wae nepi ka irah wae urang teh bakal dijajah. Oh, we kapitalis teh meureunnya. Makin atoh we kapitalis jeung Oligarki. antek kapitalis londo ireng cek Londo bahasa ireng, urang baheula mah itu Iya, kan. bener. Nah, jadi masyarakat kudu ningkatkeun kasadaran. Kasadaran keur ngajadikeun syariat Islam solusi dina masalah ekonomi maupun masalah politik. Itu sebenarnya mah itu kan. Nah, kumargi gitu hayu urang ngaji. Islam teh lain ngan ukur urusan salat, zakat, puasa, haji. Geuning nguruskeun tambang oge geuning. Ngurus tambang oge. Ngurus laut oge. Ngurus laut. Ngurus hutan oge. Ngurus APBN oge Islam teh. Aya aturanna teh. Aturanna teh jelas. Nah, kan orang mual bisa nuntut tapi orang teu paham. Ya tadi kan kenapa pasrah ngarasa karena teu ngarti teh ya kan. Artinya Karena teu ngarti pasrah dah wajar we meun. Urang kan kok gitu kan. Nya kunaon eta tambang dikelola ku swasta kapitalis. Ya wajar we manehna nu bisa. Lain masalah manehna nu bisa gitu kan. Urang ge bisa sebenarnya mah. Cuman tadi ya adalah akibat kebijakan sistem kapitalis. Akhirnya mereka yang kemudian diuntungkan, rakyat yang kemudian dirugikan. Dizolimi. Jadi kadinya lah ujung nama. Jadi sakali deui salah pisan pernyataan Menteri Pemberdayaan Wanita mun hayang beunghar kudu saeutik anak. Salah pisan syarat beasiswa teh kudu vasektomi, kudu syarat beasiswa jeung bansos. Itu sebenarnya menutupi bahkan masalah. bukan hanya itu, lari dari masalah yang sebenarnya, menutupi masalah yang sebenarnya. Yang lebih bahaya sebenarnya itu mengundang azab Allah gitu kan. Kenapa? Karena vasektomi itu dalam pandangan Islam. Nah, sedikit dibicara fikih, itu sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Karena itu teh permanennya. Dimatikan. Sesuatu yang haram pasti akan mendatangkan Keharaman, bencana, kerusakan, azab. azab dari Allah itu kan. Ini juga yang harus dilihat ya kan. Padahal akar masalah nama lain tidinya. Akar masalahnya tadi geus disebutkan, penerapan sistem ekonomi kapitalis itu kan di Jawa Barat maupun di Indonesia.